Pwdin bara yn bach yn wahanol, achos ni'n cyfuno'r pwdin, chymod y sticky toffee dyfe. Felly mae'r blasau yna'n rhedeg trwyddo fe, a wrth gwrs mae fale nawr yn dechrau dod i tymor, felly roi hwnna ynddo fe hefyd. Felly, beth sydd dyfu fan hyn, jyst wedi bod yn cynnesu ychydig, yw 425 ml o hufen dwbl ar un peth o llath. Felly, gweld bod y tywydd nawr, yn mynd i ddechrau oeri, mae eisiau'r calorïau yn yno ni nawr i wneud pwdin bach ffein. Felly, jyst gadael hwnna dod i'r ferw, a fel o'n i'n gweud, achos y blas y caramel nawr a'r taffi mae dynnu caramel fan hyn. Nawr, fi wedi prynu hwn, chi wedi prynu mewn tin bach, a na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw ychwanegu hwnna i'r hufen. Os dyn rhywun yn hyderus, pa mor anodd i wneud caramel fel ad y hun, ta jyst yn haws? Bydde fe'n haws, achos bydde eisiau eitha lot yno ti. Felly, ie, bydde ni'n... Mae fe digon rwydd i ti brynu wedyn. Bryna fe mewn tin o... Prynu fe wastad. Gofyn i bob arall o'n i, fod o'n ost. Dwi'n mynd bach i mentrus fan hyn arwain. Na, mae fe'r ansawdd iawn hefyd, so bydde ni jyst yn prynu e, sy'n gret. So, jyst gadael hwnna i doddi yn yr hufen, a dynnu ni hwnna bant. Nawr, fel o'n i'n gweud, yn y sticky toffee, mae dates dyn ni. Na gyd fi wedi gwneud fan hyn nawr, i torri 200 gram o reina heb y carreg tu fewn, wedi socan nhw nawr mewn 100 ml o ddŵr berw, a gadael reina i feddalu ychydig, ti'n gwybod? Achos mae reina yn mynd i fe mewn i'r pwdin nawr. Mae'n cymryd rhyw hanner awr i nhw fynd ffordd na, yn dyfe, ti'n modd? Right, so felly ni'n barod i wneud y cwstard fan hyn nawr, a gan bod ni wedi rhoi gymaint o siwgr gyda'r caramel, dymor yw 25 gram sydd eisiau arno fi fan hyn nawr i felysu'r cwstard, a mae 3 o'i cyfan dy fi fanna. Chwisgio hwnna fanna nawr, a wedyn yn araf fach, fel byddech chi'n cofio i wneud y cwstard, yn sicrhau bod y wyau ddim yn gwahanu, arllwys hwnna yn araf fach wedyn mewn i'r wyau. A wedyn mae cwstard blas caramel dyn ni, chi'n gwybod, sy'n neis iawn. Felly, gadael hwnna fanna am funed, a wedyn ewn ni mlaen at yr ochr bara. Nawr, mae disgwyl dy fi fan hyn, fi di iro fe gyda chydig o felyn. Mae'r ffwrn yn cynnesu ar 180 tymerau Celsius neu 93. Bara brioche fi'n defnyddio heddi. Mae e bach fwy moethus na bara cyffredin. Gallwch chi ddefnyddio beth i'ch chi moyn, ond mae hwn gyda wyau no fe a... Mae felys yn barod. Mae e'n fwy melys, a ti'n gwybod, achos mae e'n felys a fwy cyfoethog, os dim eisiau wedyn, ti'n fel arfer yn draddodiadol, ti'n rhoi bach o fenyn ar bob tocyn a rhoi nhw mewn i'r disgyl. Os dim eisiau wneud hwnna nawr, achos mae hwn yn eitha meddal yn barod, so na gyd fi wedi wneud yw torri nhw mewn i slices, a wedyn rhoi nhw yn ei hanner fan hyn. Ond mae'n slices eitha trwchus dydy hefyd? Ydyn, wel, so ti'n moyn nhw gael ei golli yn y cwstard, ti'n gwybod? Ie, ti'n rhyw slwdge nag oes eisiau dal ansawdd. Na. Gan bod yr gres yn isel, dwi'n meddwl wan, i'r popdir gyfer y pwdin bara. Fysa'r tagine hwnna'n popi'r yr un pryd, ysgrifennu reid e fewn ar amser bach o wahanol? Gallai ti'n neud e yn iawn, dim problem. Oedd y tagine bach fwy isiel to, ond ti'n gwybod, bydde ti jyst rhoi gofalu falle bod y tagine falle'n gwneud bach gloiach wedyn. Achos, ti'n modd, 130 wedes i am y tagine, 160, ond ti'n modd, bydde fe'n iawn i ti'n neud ne. Ti'n gwybod, a bydde dim ots os bydde hwn yn coginio'r bach fwy isel, achos wi yw e. Felly mae fe, ti'n modd, so ti'n moyn gorgoginio hwnna gormod. Felly mae hwnna i gyd mewn dy fi fan hyn, a wedes i am yr afal nawr, na gyd fi wedi wneud yw potio hwn mewn ychydig o ddŵr a chydig o siwgr eto, tan bod e'n feddal. So felly, jyst rhoi hwnna mewn wedyn, fel darnau bach o surprise yn ganol y pwdin bara. Jyst rhywbeth bach gwahanol i wneud. Hwn y pwdin bach neis falle i wneud ar ôl cynod i sil, ti'n gwybod, os mae lot o chi o gwmpas. So ti'n gallu rhoi ffrwyth eraill mewn fanna sa ti moyn? Wel, bydde, beth sydd yn ei tymor nawr, Owain, wyt ti'n gweud... O'n i'n deud mwy ar dion, o'n i'n pigo mwy ar dion, bydde hwnna'n gweithio neis. Ie. O, neis. Oedd y mysu ddim yn faw i gydwedyn, di. Da mwy na ti'n rhoi? Wel, ie, ond. O, bydde hwnna'n neis iawn fan hyn, ynddo fe. Bydde dim eisiau coginio reina, rhoi reina mewn fel ma'n wedyn. Reit, oce, so nôl i'r cwstard fan hyn nawr. Mae eisiau ni ychwanegu nawr y dates mewn i hwn. Reit. A wedyn, fi'n mynd i ddefnyddio'r jwg mawrin yn hytrach yn neud llanas. A wedyn, beth sydd eisiau wneud wedyn yw arllwys y cwstard i gyd mewn i'r pwdin. Ac os ti'n meddwl, dwi'n gallu ffitio nag os?
Wel, mae e'n ymsugno gyment, mae fe'n syndod, really, bod e'n gallu... A beth sydd eisiau gwneud wedyn, yn hytrach na roi hwn yn y ffwrn wedyn yn syth, mae eisiau gadael am ryw awr, jyst mwyn i'r bara neu ddod... Ys bod wedi signo popeth, ie? Signo mewn, ti'n gwybod? Achos mae hwnna'n mynd i wneud pwdin gwell, a hefyd, paidwch gorgoginio fe, chi moyn i fe fod yn eitha sigledig yn y canol, mwyn cael y lleithder neu, achos ys dim byd gwath os mae fe wedi sychu mas fyd. A ydych chi weld, mae fe'n cymryd ei gyd nawr. A os neu gwen, jyst gwthiwch y lawr a neiff e, ti'n gwybod? Cimo! Mae rhaid i o'n i gofio nawr. Yndi, a wedyn, y gyd fi wedi wneud yw rhoi cnau pigen ar ei benne. Mae adael y darn bach ne. O, mae hwnna'n neis. Ti'n cael taffi fyd wrth. O, mae'r brioche yn neis hefyd. Ydy, mae fy neigwaniaeth yn credu bod e. A bach o hifen ia, falle, neu hifen dwbl nawr dy hwnna. A mae modd wneud hwnna eto noson cyn. Fi'n bod fi eisiau meddwl gormod yma hydref y geiad, ond ti'n gwybod bod hwnna'n siwtio'r symor, dws? Hwna'n mynd i fod neis. Catrin, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.